Selamat mendengarkan. Saja corona dekan ruang kini malan onde mama sungguh jo janggui dekan ruang indah tak cukup dekan ruang laban tua baru dekan ruang bantu den kini samakin lama de sana hidup mau dekon dekan ruang barela api dekan ruang jo aka makan de mama makan coba awan de mama laila maju piti api Karajo indah pulang kampung ndak abulia pulo kasih badan kini mangadu tuanai lamo-lamo mati ndak makan kasih badan kini batenggang badan jauh di rantau orang tuanai manggale masker dekan ruang den cubo pulon de mama barang lay api tapi piti ndak basuon dekan ruang jangka balabon de mama apo pertama manggale kola de mama apa itu pulon dekan ruang kola tak kacau tapi urang indah adon dekan ruang kola tak kacau tapi urang indah adon buek YouTube mbak itu pulo awak pane panonton tak ada dulu banyak kini 35 tuanai nan musaji kini batu tuilah 8 kali ndak sumbayang jumet kok tarawih mode itu pulo tuanai kapain dekan ruang corona nang konde mama labosan bana dekan ruang kita di rumah dekan ruang labosan bana dekan ruang kita di rumah nan hari raya desan ruang sabantar lain dah sayang tak pasok ini dekan ruang rayo di rantau dekan ruang baju rayo jua apo di Bali ala bansai orang kasadonyo dulu kayo kini tak ada kontrak rumah manyasak pulo tuanai kredit Honda lah hajat dua tempo orang leasing marabo-rabo kok tak babai Honda ditarinya tuanai kamalaku ditampe orang barale endekan duang apa kadayo orang kini sedang puas onde mama lah 3 bulan jo malaku indah ado sabalun karona lay ajo lay makan